Sukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapia mapita, Bangsamoro. Matagumpay at naging matiwasay na inaidaus kahapon ang musabaka ng tarbiya sa Bandar Cotabato District 2 na ginanap sa Markaz Nahda Al-Academy, Campo Muslim, Cotabato City. Ito ay nilahukan ng limang madrasa sakop ng distrito sa Bandar. Ating nakapanayam kahapon ang chairman ng tarbiya sa Bandar Cotabato District 2, Sheikh Jalaluddin Haji Jalil, tungkol sa nasabing musabaka. Ya ba nia pakaragian a binatu nami sia sa nabatun sa Al-Markaz An-Nahda Al-Academy na musabaka al-ilmiya wa riyadiya sa level District 2, lima timan a manga madrasa i nakamusabaka ba nia, ya maitu na su ikaisa na Madrasatu Rashida Al-Islamiyah sa Lugay-Lugay, ikadua na Madrasatu Nurul Iman Al-Islamiyah sa Tuka, Kalanganan Uno, ikatelu na Madrasat Haji Abubakar Kambal sa Bagua Dos, ikapat na Mahad Al-Usman Al-Arabi Al-Islamiyah sa Bagua Dos, ikalima na nia ba Markazu Nahdati Al-Akademiya, sia na ba nabatun i nia ba a musabaka. Dua timan i pedtigian sa nia ba a musabaka, insya Allah. Ilmiya endu riyadiya. Ya maitu na uway, ilmiya endu sports. Labi 10 sports. Ang naturang musabaka ay bilang preparasyon din sa nakatakdang musabaka sa Bandar sa darating na December 23. At ito ay gaganapin kung hindi mapapalitan sa People's Palace dito sa lungsod. Prepare silan sa kanu gadtaluan nia a city meet. Namba city meet anan na naka-schedule den. Ka u di anan masalin i kina-schedule den na sia kanu 23, 24, 25, 26, ka su nia ba December bun a nia, 2023. Sa sampay saguna da pamun upama na masalin na basi tumbe matuman na san sa City Hall, Palace. Sa sia sa Cotabato City. Uway, na su mauri a katigan nengka, Sheikh, kanu manga bamakikinig saguna kanu radio station Voice FM 92.1 sa Bandar Cotabato. Uway, uway. Na ya aku makapanutuma sa kanu langun-langun nu pemusabaka sia sa Bandar Cotabato a nia, na upama na nia a galebek na ndadalem sa mata nu, di tanu kuan upama kadsabapan aden antu na kapamagukag, ka ya tanu a nia, satiman ba i kahanda tanu. Ya tanu a nia kahanda na sia sa probinsia na Bandar a nia, na makapangaden tanu sa manga wata a representative tanu sa magidsan sia sa ilmiya enggu riyadiya, sa kanu madtalu antu a Central Mindanao, musabaka sa Central Mindanao. Di anan kasalin na manga 11 a kaprobinsia i paka-attend lu ba. Na isa den nia ba, Bandar Cotabato a nia, na namba i bamilin tanu a manga wata a maka-representative tanu lu ba. At yan ang aking report para sa Balitang Pang-edukasyon. Ako po si Kabangsamorong Boys 29 Hatabilon, nag-uulat sa MMB. Mapia mapita, Bangsamoro, ito ang bagong boses ng Bangsamoro.